بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Денни бусси белгалдаьха Даьла хьоахавар доакъаш, цар маьлаш дувцаш хьадоагӀаш дар вай. Иштта къаьстта денни бусси белгалдаьхачарех да-кх хӀара парз ламаза тӀехьа деш дола ламазаш. Имам Нававийс йоах, رحمه الله, «Ал-Азкар» яхача жайна чу: أجمع العلماء على استحباب الذكر بعد الصلاة. Уммата барт тайб, йоах, парз ламаз даь ваьнначул тӀехьа Даьла хьоахавар суннат хилар. وجاءت فيه أحاديث كثيرة صحيحة في أنواع منه متعددة. Дукха пайхамара цӀерагӀа цӀена къамаьлаш даьхкад, башха-башха доакъаш белгалдоахаш. Цхьадараш Ӏодувцаргда вай царна юкъе. ونذكر أطرافا من أهمها, кертера дараш Ӏодувцаргда вай царна юкъера, из ховргдолаш. Хьалхара хьадис да, عن أبي أمامة яхаш ва-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо йоах: قيل لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أي الدعاء أسمع؟ Я РасулаллахӀ, Дала чехкагӀа жоп луш дола дуӀа малагӀа да? Мича хана даь дуӀан дукха жоп лу Дала? قال: جوف الليل الآخر, дӀа Ӏийкъе хана, 3 даькъе, 5 даькъе чу кхоалагӀа дола дакъа. ودبر الصلوات المكتوبات, парз ламаз даь мел воаллача хана деш дарий. Из دبر الصلاة яхача метташка Ӏаламнаха шин даькъе башха да. Салам даллалехь, салам денначул тӀехьагӀа. Цудухьа салам даллалехь ший белгалдаьха дуӀаш доагӀа, إن شاء الله, дӀа ламазгахьа долаш дола азкараш вай дувцача хана, чухьнахьа доагӀа азкараш дувцача хана цига белгалдергда вай из. Дукха болча Ӏаламнаха, къаьстта шафиӀиташца, парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа яхар да из, йоах, دبر الصلاة. قال الترمذي: حديث حسن. Ер хьадис сахьихь да. Цхьаькха хьадис доагӀа имам Бухарес дийца, имам Муслима дийца, Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса из парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа дуӀа дар, Даьла хьоахавар, дезагӀа хилар хьахайташ дола хьадисаш да ераш. كنت أعرف انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالتكبير. ЗӀамига волча хана жамаӀате гулвенна хургвац. Ламаз даь баьннарг ховр сона, الله أكبر хьахезача, цар чӀоагӀа зикар оалаш. Цхьаькха хьадисгахь, ер хьадоагӀа из Ибн Ӏаббаса дийца, Бухари, Муслима дийца: أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ЧӀоагӀа зикар алар ламаз даь баьлча пайхамара заман чухь долаш дар. كنت أعلم إذا انصرف بذلك إذا سمعته. Из хьа ма хезангехь ховр сона из ламаз даь баьнна. ЖамаӀат зикар алар оал вай цох даккха. Хьажал, парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа массане хором жамаӀат зикар цхьана алар дий, вот из пайхамара, Даьла Элчан суннаташта юкъера суннат да шоана. ТӀаккха башха-башха долаш дола доакъаш белгалдаьхад, мишта оалар цо уж. Е Саубана йоах, رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته استغفر ثلاثا. Салам ма даллинге пайхамара: أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله оалар. وقال: اللهم أنت السلام ومنك السلام وتباركت ذا الجلال والإكرام оалар. Цхьаькха къамаьлагахь доагӀа, МугӀират ибн ШуӀба дийцад, Даьла раьза хилва цунна: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا فرغ من الصلاة قال. Даьла Элчано ламаз даь ваьлча оалар: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد оалар цо. Цхьаькха къамаьлагахь доагӀа, ламаз даь ваьлча Даьла Элчано оалар, صلى الله عليه وسلم: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون оалар цо. Цул тӀехьагӀа ер тасбихьаш башха-башха ма йий ераш. МоллагӀа аргӀах хьаоттача мегаш да из. Амма бакъда Ӏаламнаха дукхагӀчар иштта аргӀа оттаяьй цхьаболчар. Салам ма даллинге: أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Кхозза аьнна. ТӀаккха: اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Аьнна, цул тӀехьагӀа: اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Аьнна. ТӀаккха: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Аьнна, иштта цу аргӀах хьаеша йиш йолаш я из. Цул тӀехьагӀа Аятул-Курси ешар. Иштта хьаоттаяьй из. Хьалха, тӀехьа еша йиш йолаш я Аятул-Курси. Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа Аятул-Курси ешар Даьла Элчан суннат да. Тахан хиле цхьацца болча наьха къамаьлаш хезад, йоагӀаш яц парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа Аятул-Курси яхаш. Ер Хьафиз Димятий чу яздаь долаш да жай да, баб да, ثواب أذكار عقب المكتوبات, аьнна, парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа доахаш да зикри маьл, аьнна. المتجر الرابح في ثواب العمل الصالح яхаш да жай да ер, ал-Хьафиз Димятий, Хьафиз Нававийчун шайхо. Цо йоах, عن أبي أمامة رضي الله عنه, Аби Амамата йоах, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа, хӀара парз ламаза тӀехьа Аятул-Курси ешаш хинна волча сага ялсмале чу вахара юкъе пардо ма яц валар мара. Вала ма валлинге ялсмале чу вахийтаргва из Дала. Хьадис дийцар имам Насаи ва, имам ТӀабарани ва. Цар шинне иснад сахьихь да, على شرط مسلم. ЦӀена къамаьл да ер хьал, тӀаккха, значит, укх хьадисо Аятул-Курси ешар суннат да йоах. Массане барт тайбац, хӀама баьццара тхолла. Цхьаькха къамаьлагахьа доагӀа Хьасан ибн Ӏали, رضي الله عنه, турпал Ӏаьлий воӀ Хьасан оал-кх цох, шаккхе Элчан сахьаби ва-кх из, Хьасана йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قرأ آية الكرسي في دبر الصلاة المكتوبة كان في ذمة الله إلى الصلاة الأخرى. Хьал? ХӀара парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа цо Аятул-Курси йийшачул тӀехьагӀа, вож парз ламаз цо даллалца АллахӀо лоравеш хургва из. Даьххьа, къаьстта, яха маӀанаш тӀакхир маӀан да цун. رواه الطبراني بإسناد حسن, йоах Димятичо, ер хьадис дийцад ТӀабраничо, иснад сахьихь да. Иштта цу парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа ешар суннат долчарна юкъера тасбихьаш: 33-за «СубхьаналлахӀ», 33-за «АлхьамдулиллахӀ», 33-за «АллахӀу акбар», аьнна, бӀаьлагӀа «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» алар, е 34-за «АллахӀу акбар» алар. ХӀана аьлча, шаккхе хьадена да иштта. КаӀб ибн Ӏаджара яхачо йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара аьлар: معقبات لا يخيب قائلهن أو فاعلهن دبر كل صلاة مكتوبة. ХӀара парз ламаз даьчул тӀехьагӀа ераш яхача сага, цо мел даь долаш дола къинош кагдаь дӀа а доахаш, из яха волча сага АллахӀа даржагахьа лакхвоахаш дола хӀамаш да, уж: 33 تسبيحة و33 تحميدة و34 تكبيرة. رواه مسلم. 33-за «СубхьаналлахӀ», 33-за «АлхьамдулиллахӀ», 34-за «АллахӀу акбар» алар да. Цхьаькха къамаьлагахьа пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах, Аба ХӀурайрата дийца хьадис да ер: من سبح الله في دبر كل صلاة 33، وحمد الله 33، وكبر الله 33، وقال تمام المائة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. ХӀара ламаза тӀехьа 33-за «СубхьаналлахӀ», 33-за «АлхьамдулиллахӀ», 33-за «АллахӀу акбар», деза къаьстта хул из, бӀаьлагӀа «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» цо оале, цо мел даь къиношта АллахӀа гешт дергда цунна, фортара чокаш мисал из дукха дале, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха из иштта цох хьадоагӀаш да, алар суннат долаш хьадоагӀачарна юкъера да. Иштта цу ламаза тӀехьа алар суннат долаш хьадоагӀачарех да: «سبحان الله العظيم وبحمده ولا قوة إلا بالله». Из тасбихь. ХӀана аьлча пайхамара йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «من قال دبر الصلاة», хӀара парз ламаза тӀехьа оалаш хинна саг, йоах: «سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله كان مغفورا له». ХӀара парз ламаза тӀехьа цкъаза из аьннача сага АллахӀа къиношта гешт даь хургва из саг даим. Цхьаькха метте йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, ер хьадисаш хьадийцар Хьафиз Баззар ва, иснад сахьихь да, цӀена къамаьл да ер элчан. ДаӀиф да из хьадис, Ӏад доацаш яха саг. ШоллагӀа: «من قال دبر كل صلاة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثلاث مرات فقد اكتال بالجريب الأوفى من الأجر», йоах пайхамара. ХӀара парз ламаза тӀехьа кхозза: «سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين» аьннача сага дизза маьлах дакъа дӀадихьад цо, йоах. Кхы чӀоагӀа боккха маьл дӀабахьа йиш йоацаш, бизза бола маьлашта юкъера маьл дӀабихьаб цо, йоах. Цхьаькха моттигашка йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من قال دبر كل صلاة أستغفر الله وأتوب إليه», цо оале, йоах, «غفر له», АллахӀа гешт дергда цунна, «وإن كان فر من الزحف», бусалба нах кераста латаш боахкаш хана вада бокъо йоацаш, тӀем тӀара вада из вале тӀаккха меттел, чӀоагӀа къа да из. Иштта цигара вада вале тӀаккха меттел. ТӀаккха из парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа дуӀаш дар суннат да. Цу моттигашка Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьха дуӀашта юкъера дуӀаш да. Пайхамаро ше даь дуӀашта юкъера дуӀаш да. СаӀд ибн Аби Ваккъаса йоах: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ دبر الصلاة بهؤلاء الكلمات». ХӀара ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа ер дешаш доахар, йоах, Пайхамаро: «اللهم إني أعوذ بك من الجبن، وأعوذ بك أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بك من فتنة الدنيا، وأعوذ بك من عذاب القبر», аьнна, дуӀа деш вар Даьла Элча. Укхун маӀан да: Веза-Воккха хинна вола Даьла, эсала валарах лоравелахь со. Веза-Воккха хинна вола Даьла, къоанал кӀалвиса, наха лелае везаш ма оттавелахь со. Везан Даьла, дунен зуламах лоравелахь со, каша Ӏазапах лоравелахь со. Иштта вайнаьха меттала де йиш йолаш да уж дуӀаш. Иштта уж дуӀаш деш хиннав Элча даим ламаза тӀа. Цхьаькха метте йоах, Ӏукъбат ибн Ӏамир яхаш вола саг ва, цо йоах: «أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقرأ بالمعوذتين دبر الصلاة، دبر كل صلاة». ХӀа, хьоахаде вицвалар со. Кхы а вай тасбихьашта юкъера дий ламаза тӀа Аятул-Курси яр, иштта муӀаввазаташ дешар суннат да хӀара ламаза тӀа. МуӀаввазаташ яхар: «قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس» яхаш да кхо сурат да хӀара ламаза тӀа, къаьстта Ӏуйра ламаза тӀа кхозза, малхбуза ламаза тӀа кхозза, маьркӀажа ламаза тӀа кхозза дешар. Вешта цкъазза дешар суннат да уж. ХӀана аьлча, Элчано деша аьнна амар дир сога, йоах укхо. Хьал Ӏукъбат ибн Ӏамира йоах, Даьла Элчано уж дешаш хилалахь аьнна амар дир шийга. ТӀаккха цхьаькха дуӀашта юкъе чудоагӀа МуӀаз ибн Джабала йоах, Пайхамаро йоах, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده, Пайхамаро кулг хьалаьцар ший, йоах. МуӀаз ибн Джабал асхьабашта юкъера воккха вола, мел волаш воккха Ӏалам саг волаш, Даьла Элча чӀоагӀа дукха веза саг ва. Кулг хьалаьца: «يا معاذ والله إني لأحبك», МуӀаз, аз Даьлах дув буъ, сона чӀоагӀа дукха веза хьо, аьлар, йоах, Пайхамаро. فقال: «أوصيك يا معاذ», МуӀаз, аз васкет ду хьога. Хьал чӀоагӀа дукха везача сагага деш да васкет да-кх. «لا تدعن في دبر كل صلاة تقول», хӀара парз ламаза тӀехьа ер дешаш ца оалаш ма Ӏелахь. Ер дешаш ца оалаш ма Ӏелахь: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك», яхаш да кхо дош ца оалаш ма Ӏелахь. Везан Даьла, хьо хьоахавара гӀо делахь сона. Ӏайха деш дикашта хам бара гӀо делахь сона. Везан Даьла, хьайна цӀена Ӏибадат дара гӀо делахь сона, яхаш да дуӀаш дий. Уж дуӀаш деш хилалахь хӀара ламаза тӀехьа, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Кхы а хӀара ламаза тӀехьа Даьла Элчано даь долаш да дуӀаш дукха да, уж дуӀаш хьабелгалдаьха, уж дерригаш вӀаштӀехьадаьлча-м ший мо кхы дац, но керттера фу де Ӏодийца долаш да тасбихьаш, Пайхамаро белгалъяьха тасбихьаш, цул тӀехьа дуӀа дар. Цудухьа из хьайоагӀаш йола хӀама, вайцига леладеш дола хӀама дий, масала, салам даь ма ваьллинге дий хьона, أستغفر الله аьле, тӀаккха لا إله إلا الله وحده لا شريك له тасбихь йийши, Аятул-Курси йийши, цул тӀехьа тасбихьаш яь, цул тӀехьа سبحان ربي العظيم аьле, цул тӀехьа дуӀаш дар. Вот из Пайхамаро хӀара ламаза тӀехьа де аьнна йолча моттигашта юкъера моттиг я из. АргӀа хьаоттаяр-м наха шоай оамал я, тӀехьа оттаяр, хьалха оттаяр, е аргӀа тхьовра аз хьоахаеш тайпара, иштта Ӏаламнаха хьаоттаяь аргӀа я из. АллахӀа товфикъ лолда вайна ламаза ханаш лорае а, Ӏибадат лораде а, цу ламаза тӀехьа тасбихьаш яха а, хьал, цу ламаза тӀехьа вай йоаккхаш йола тасбихь йий, шортига яха йиш йолаш, чӀоагӀа яха йиш йолаш я шо. ХӀара саго шийна цхьаь яха йиш йолаш я, тоабанца яха йиш йолаш я. Ламаз даь ваьлча новкъа ше водаш яха йиш йолаш ва, Ӏохайна вагӀаш яха йиш йолаш ва. Но дезагӀа дар, ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа ше ламаз деш метте Ӏохайша, тоабанца вале, тоабанца чӀоагӀа массане цхьана яхар, из дезагӀа мел болашагӀа да, амма бакъда моллагӀа царна юкъера цхьан тайпара яхачо, ламаза тӀехьа из тасбихь яха волаш вола суннат кхоачашдаь, цу маьла юкъе чуводаш ва. АллахӀа товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.